Hello Mising, appíng Mising kumríksudung, ngo YouTube channel sopé ngoluk Phulugori mondir émko jaga dopé guys, puja kangkolo gídak guys, video sém appíng skip mapé end pé katíl lubilang silok video sé eneka moja ene guys, video sém start laboi. Guys, supak finally ngolu Phulugori émko jaga sopé puja mongso ajo kali polai guys. So, tani kapé gídung ajo kali guys. Tani tu aru gímara supak sin aru gítíla gídung. Phulugori mondir dé. So, ngolu aru katíl dupoi. So, guys. So, tani éríko dung, so guys, appíng ka, aru ko bakle. Kira begitu. Selfie tol, selfie tol. Oh, ini rasta bojar é. তোমার 21 টিকা। Oke guys, ngolu arasopé, dokotingko arasopé ngolu biatul gira koro kapnis mapé kali. Au. Au, supak biré ngolukké lalé tu, iyang na. Guys, so video sém ségolo adaiyébong, odokké ngolu supak porong ola gídakku. Odokké bye bye.